السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Aql-aɣ deg yiwen n zzman, ay aytma, فسدت فيه الأخلاق وساءت فيه العشرة الزوجية. Ḥaca ma d ayen, ay aytma, yessaweḍ argaz i yellan ikkat tameṭṭut-is, tgir-as yir imeslayen, ويسبها ويشتمها بألفاظ قبيحة. Asmi ara nẓer, ay aytma, qwant tmeɣriwin, Allah ibarek, deg ṣṣifa-ini. Zzwaǧ d lḥaǧa lɛali, d ayen i yerɣeb zi-s ccṛeɛ, d ayen i yerɣeb fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walakin i d lmuṣiba, ay aytma, annu ad teqqimeḍ kan ad tesleḍ cehṛin, 3 cchur, irra-tt axxam-is, ibra-yas. Iwacu? Ssebba d ayen i d-illan d lxuṣumat, mxalafen, nnuɣen, mxaṣamen, mnazaɛen, yessaweḍ ar inebran. Inebran, ay aytma, d lḥaǧa i yellan ur yessefraḥ ara. Xaṣṣatan deg useggas i iɛeddan akka-yi, deg useggas 2023, سجلت حالة طلاق 93 000 deg lmaḥakim. 93 000, ay aytma, ḥalat ṭṭalaq. D inebran i yettwasejlen deg sanat 2023. Asmi ara nsali, ad nsaṭer, ay aytma, ad naf, ay aytma, ulac lɛicra zzawǧiya, ur tebni ara ɣef lɛicra zzawǧiya, gar urgaz d tmeṭṭut. Fa ccṛeɛ, Ṛebbi d Nnbi, iweṣṣa-yaɣ, ay aytma, i wakken ad nɛamlet lxalat-nneɣ bilmeɛruf. Fa yenna-d Ṛebbi lɛalamin: وعاشروهن بالمعروف. Acu meɛna وعاشروهن بالمعروف؟ Yeɛni tameṭṭut ilaq ad tɛamleḍ-tt lmuɛamala وتصاحبها بالمعاملة الحسنة. Tayi d tameṭṭut-ik, tayi d tacrikt-ik deg lḥayat, deg ddunit. Ad temqasamem lferḥ, ad temqasamem lqerḥ. Tameṭṭut-ayi mačči d taxeddamt ad txeddem ɣur-k d esclave. Ad tḥasbeḍ s kul tameẓyant, kul tameqqrant. La, bilɛaks. Tameṭṭut-ayi, ifka-yas Ṛebbi ccan-is, ifka-yas Ṛebbi lqedr-is. Tella uqbel ddin, ddin n Lislam. Bayn qawsayn kan, ay aytma, llan xilla n waytmaten-nneɣ, ad ihdu Ṛebbi ɛla kulli ḥal. Asmi ara thedreḍ deg lmewḍuɛ-ayi n nnisa, n lxalat, ak-iqqar, ak-is-qqaren féministe. Ak-iqqar bezzaf theddrem f lxalat, féministe, ur fhim ara acu lmeqsud-ines n lmusṭalaḥ-ayi. Lmeqsud n lmusṭalaḥ-ayi, ay aytma, هي حركة نسوية, d takemmict akka kra n lxalat, حركة نسوية, bɣant ad ssufɣent lxalat-ayi f wayen f wacu i tent-id-ixleq Ṛebbi lɛalamin. Ṭṭalabent lmusawat bayn الرجل والمرأة. Qqarent-ak nekkni ilaq ad nawi lḥeqq-nneɣ. D acu i d lḥeqq-nsent? Lḥeqq-nsen, qqaren-ak ilaq Ayen yellan argaz isɛa d lḥeqq, ula d tameṭṭut ilaq ad t-id-tesɛu d lḥeqq. Yeɛni ilaq ad nemsawat, ilaq ula nutenti ad sɛunt lḥurriya. Ulac ayetma deg ddin, deg lqaɛa Ṛebbi, i yecban ddin n Lislam, i yefkan lḥeqq i tmeṭṭut. Ur tettafeḍ ara deg lqaɛa Ṛebbi annect n ddin n Lislam, i yefkan lḥeqq i tmeṭṭut annect n Lislam. Walakin nutni lmefhum-nsent annu ilaq akka. Wa ayetma, Ṛebbi tameṭṭut ixleq-itt-id. Illa d acu i s-ifka d lḥuquq, illa d acu ur temsawa ara waḥid urgaz. وليس الذكر كالأنثى. Illa ayen i yefka Ṛebbi lḥuquq i urgaz, ur tent-ifka ara i tmeṭṭut. Illa ayen i yefka Ṛebbi lḥuquq i tmeṭṭut, ur tent-ifka ara i urgaz. U d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, i d-ixelqen argaz-ayi, i d-ixelqen tameṭṭut-ayi, u kul yiwen ifka-yas lḥeqq-is. Neɣ tinna n lḥuquq, lmusawat bayn rrajul wa lmar'a, wa tekker tameṭṭut i s-qqaren ki ḥurriyat lmar'a. Ḥurriyat lmar'a, d acu ḥurriyat lmar'a? Ad lseɣ ayen bɣiɣ, ad xedmeɣ ayen bɣiɣ, ad ruḥeɣ anda i bɣiɣ, ad xedmeɣ ayen bɣiɣ, ur yi-tettṣayaleḍ ara, ur yi-tettḥasabeḍ ara, mačči ca yi-ḥasben, ad lseɣ, wi abadan. Wi xaṭi. U tella tameṭṭut ay ayetma, anda Ṛebbi ifka-yas lḥeqq-is, wa illa anda iwwi-d ad tt-naf deg umkan-is, illa anda ur d-iwwi ara ad tt-naf deg umkan-is. Illa tameṭṭut ay ayetma, anda iwwi-d ad tt-naf deg umkan-is. D wayen i d lḥeqq n tmeṭṭut. Wakken i madabiya akka annect-a, wakken annect-ayi deg ccreɛ iǧuz. Nekkni ay ayetma ad naf lɛewj. Netteddu s lɛewj. Anda i d-iwwi ad naf tameṭṭut, nettaf-d irgazen. Anda i d-niwi ad naf irgazen, nettaf-d lxalat. Fakum d-kkiɣ matalan, mital, mi ara truḥeḍ ar la clinique, mi ara taweḍ tmeṭṭut-ik ad tarew, ad d-asen irgazen ad tt-qablen. D irgazen ara iqablen tameṭṭut-ik, alih akinna. Tettafeḍ les jeunes d ibẓaẓ. Akken i d-ffɣen kan deg lǧamiɛa, wwin-ten d stagiaire, wa d-yas ad iqabel tameṭṭut-iw. Mačči ara d-iqabel tameṭṭut-iw? Alih akinna. Amkan-iw mačči d amkan-ik aṣlan. Amkan-iw d amkan n tmeṭṭut. Tameṭṭut ara d-iqablen tameṭṭut. Mačči d argaz ara d-iqablen tameṭṭut, winna mačči d amkan-ik. Fa tameṭṭut, nettuḥwaǧ-itt deg umkan-is. Tili mumarriḍa, ttdawint lxalat-nneɣ, maɛlic. D taṭbibt, ttdawint lxalat-nneɣ, maɛlic. Muɛallima, ad sseqrant lxalat-nneɣ, maɛlic. Muɛallimat Qur'an, sseqrant lxalat-nneɣ Lqur'an, maɛlic. Ad sseqrant dderya-nneɣ, maɛlic. Llant imukan anda i d-iwwi ad ilint lxalat, walakin llant imukan, mačči d imukan anda i d-iwwint ad ilint lxalat. Ur ttaseḍ ara ci i ttilint xaṭi ḥeqq lmer'a, lmusawat bayn rrajul wa lmer'a. Tafeḍ tameṭṭut tura matalan, txeddem taksiyur. Ɛyib. Tameṭṭut ad tḥebbes deg berra, ad tesserkab irgazen. Wayi mačči d amkan-is. Wayi mačči d amkan-is. Ur msawant ara ayetma. ليس الذكر كالأنثى. ولهذا لو كان ad nas lḥuquq ḥaqiqatan, llant baɛḍ lḥuquq, balak ur tqebblen ara. Nnas matalan deg mital, amtila deg lwaqeɛ, lxidma lwaṭaniya, l'armée. Ccabab-nneɣ ilaq meskin bac ad yaf lxedma, ilaq ad iruḥ ad isɛeddi l'armée. Mi lxalat xaṭi ur sɛeddayent ara l'armée. Ad ɛeddint prioritaire direct. Mi ara d-neqqel ar lḥuquq i ula nekkni daɣen, ccabab-nneɣ da, akini ula d tameṭṭut ilaq ad tesɛeddi daɣen l'armée, netta neɣ xaṭi ayetma. Walakin mačči d amkan-is. Nekkni akka cned, nni mačči d amkan-is. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, seqsan-t-id f ǧihad lmer'a. D acu d lǧihad n tmeṭṭut? Lǧihad, ccuruṭ-ines, min bayn ccuruṭ-ines, ad-dhukuriya. Ilaq ad yili dakar, ur yettili ara unta. Tameṭṭut, ur s-icerreɛ ara Ṛebbi lǧihad. Ad truḥ ad tennaɣ, ad teddem sslaḥ, ad terfed sslaḥ, li'annu lbunya-ines ur s-tesmiḥ ara ad truḥ ad tennaɣ. Faseqsan Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam عن جهاد المرأة، قال: جهاد بلا قتال. D acu d lǧihad n tmeṭṭut? جهاد بلا قتال، الحج والعمرة. Ataya lḥeǧǧ n tmeṭṭut. Ad kum-d-fkeɣ lmitalit deg arḍ lwaqeɛ, ad kum-d-fkeɣ lmitalit deg arḍ lwaqeɛ. Ussan i nettɛic nekni dagi Bgayet, u mazal nettɛac-iten, ad iseṭṭer Rebbi lmumen kan, chaque aseggas am akken teqqel-aɣ d lɛada. Chaque mi ara d-ilḥeq ṣṣif, ttilint d tixessarin n ureɣ leɣwabi-ini. Nesɛedda-d yiwen useggas ay ayetma, nekni dagi Bgayet dayi, a Laṭif. A Laṭif. Rɣan ixxamen, qwant lmuta. Menhu i yettruḥun, i yettqabalen timsay, menhu i tt-yettqabalen? Lḥimaya lmadaniya. D irgazen neɣ d lxalat? D irgazen. D irgazen, maɛa annu llant lxalat. Llant lxalat, xeddment ḥimaya madaniya, mais mačči d amkan-nsent. Mačči d amkan-nsent. Bimeɛna mačči d amkan-im akka annect-nni. Eǧǧ ccabab ad ruḥen ad xedmen akka, ad xedmen lxedma-nni. Li'annu mi ara d-yas arḍ lwaqeɛ, d irgazen i yettruḥun, i yettkafaḥen dinna. Ya imma aɛwan lḥimaya lmadaniya, ya imma ccabab neɣ lmutaṭawwiɛin. Ur ttafeḍ ara lxalat deg lmaǧal-nni. Walihada lmusṭalaḥ lféministe-ayni, d wayen i d lmeqṣud-ines. Annu qqaren-ak ḥuquq, nekni ad d-nawi lḥuquq aw lmusawat bayna rrajul wal mar'a, wa nesɛu ḥurriya, wayi xaṭi. Lmewḍuɛ-nneɣ nekni dayi, lmeqṣud-ines, annu ad teḥtarmeḍ tameṭṭut. Tameṭṭut-ayi menhu-tt? Tameṭṭut-ayi d yemma-k, d yemma, d tameṭṭut-ik, d yelli-k azekka seld azekka ad teqqel d tameṭṭut, d xalti-k, d ɛemti-k, bimeɛna annu inna-k-d Rebbi, ilaq tuḥsin ilayha, d lɛicra zzawǧiya. Wa ayetma, mačči ay waḥed ihedder f lxalat, f nnisa, i wakken ad sen-fkent leqder, annu lmewḍuɛ maɛa lmewḍuɛ féministe, abadan. Wa subḥan Allah, Rebbi subḥanahu wa taɛala, tcuf amek i yessaweḍ ifka lḥeqq i tmeṭṭut. Ur t-ifki ara balak i urgaz. Icerref-itent, icerref-itent Rebbi s yiwet n tsuret. Akka neɣ xaṭi ay ayetma? Surat Nnisa. Nessen-itt merra. Tasuret n lxalat. Zzi-s akter n sin leḥzab. Tasuret n lxalat. Tufim yiwen wass akka teldim lmeṣḥef akka tufim tasuret n yergazen? Surat rrijal? Ulac. Icerref-itent Rebbi lɛalamin. Surat Nnisa. Ihḍer-d dinna f lḥuquq, kra n lḥuquq i yeɛnan lxalat. Min bayniha, ilaq lḥuquq-ines deg l'irth, wa ḥurrimat ɛalaykum ummahatukum wa banatukum, mas'alat lḥurma deg zzawaj, ila axirihi. Ifka-yasent Rebbi lḥuquq-nsent. Ur yefki ara. Tfeḍḍel a lḥaǧ-nneɣ. Amek a lḥaǧ-nneɣ? Tura ad leḥqeɣ ɣur-s, tayi a lḥaǧ. Ad leḥqeɣ ɣur-s, wa tt-id-sfehmeɣ, li'annu xilla lɛibad daɣen fehmen s leɣlaṭ daɣen, الرجال قوامون على النساء. Tayi laya attan deg ṣṣur lmewḍuɛ, ad leḥqeɣ ɣur-s, ncallah. Idan, lmeqṣud ay ayetma, annu argaz ad iḥtarem tameṭṭut-is. Amek ara tt-iḥtarem? Biṭabiɛat lḥal, mi ara tili ur txulef ara ccreɛ, ur teɣliḍ ara deg lmeḥḍur. Fa inna-d Rebbi lɛalamin: وعاشروهن بالمعروف. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d acu d-iqqar? Ittweṣṣi-yaɣ f lxalat. Ittweṣṣi-yaɣ f lxalat-nneɣ. فقال صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء. Yenna-yak atan ad kum-weṣṣiɣ f lxalat. Kum-weṣṣiɣ f lxalat. Wacu ara ɣ-tweṣṣiḍ ya Rasul Allah? Yenna-yak-d Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut-ayi, bimeɛna annu ur tettafeḍ ara tameṭṭut yellan tekmel. Ḥaca lillah, lkamalu lillah. Ur tettafeḍ ara tameṭṭut yellan tekmel. Akken kadalik ur tettafeḍ ara argaz yellan ikmel. Walakin tella yiwet n ṣṣifa deg nnuqs deg lxalat, d acu-tt? أنها ضعيفة مقارنة urgaz. Fa ibin-d Nnabi عليه الصلاة والسلام أنها خلقت من ضلع. أمنا حواء، أمنا حواء، yemma-tneɣ Ḥewwa. S ansa i tt-id-ixleq Ṛebbi lɛalamin? Ha? Ixleq-itt-id من ضلع آدم. Ixleq-itt-id deg ḍḍilɛ n Adam. U ḍḍilɛ, ay aytma, akken tɛelmem, iɣes-nni iɛuj. Akka neɣ xaṭi? Cuf amek i ɣ-d-icebbeh Nnabi عليه الصلاة والسلام tameṭṭut. Bimeɛna tameṭṭut ad teɣleḍ, wa akken i s-qqaren, illa anda ara teɣleḍ, illa d acu ara tsuɣ, illa anda ara texdem balak leḥwayeǧ yellan balak ur k-ɛeǧbent ara, à part lumuṛ yellan cerɛiyya. Wigi ur nehder ara fell-asent. Fa inna-yak tameṭṭut خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه. Tura ci tameṭṭut ay ma yella tebɣiḍ ad tesqumteḍ, ad tseggmeḍ, ad tregliḍ akken i tebɣiḍ. Yeɛni ilaq ad taseḍ akken i s-qqaren, ad teddu did-k 100%. Inna-yak ma yella truḥeḍ ad tseggmeḍ, ad tqeɛdeḍ, كسرته. Ad d-tmečči tura ḍḍilɛ iɣes-nni i iɛujen. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad t-id-tṣubeḍ? Ur tzemreḍ ara. Iɛuj. Ma yella truḥeḍ ad t-id-tṣubeḍ, ad t-id-tebṭuḍ. فإن أنت ذهبت تقيمه، truḥeḍ ad t-id-tseggmeḍ, ad t-id-tqeɛdeḍ, كسرته. لم يزل أعوج، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء خيرا. Deg rriwaya i d acu d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام? Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إن المرأة خلقت من ضلع لن تستقيم لك على طريقة. Kun methenni. Kun methenni. Ur ttafeḍ ara tameṭṭut yellan tkemmel ara teddu did-k akken i s-qqaren, bla ma tessefqeɛ-ik. Nsellek leḥwayeǧ tayi. Deg uxxam. Ad d-yas wass kan akka ad temsefqaɛeḍ waḥid tmeṭṭut. Ad d-yas wass kan akka-yi, ad tili-d lḥaǧa ur k-texdem ara lḥaǧa lɛali, maluk umuṛ yellan mefruɣ menha. Yella-d lxilafat d nnizaɛat gar urgaz d tmeṭṭut deg uxxam. Bimeɛna annu ma yella d akka annect-a ur tengir ara ddunit. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لن تستقيم لك على طريقة، فإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج، وإن ذهبت تقيمها، wayen i d-ccahd umeslay, وإن ذهبت تقيمها كسرتها، وكسرها طلاقها. Ataya. D wayen i d lmeɛna ad terẓeḍ tameṭṭut. Wayen lmeɛna ad terẓeḍ tameṭṭut. Amek ara terẓeḍ tameṭṭut? Iɣes-nni mi ara truḥeḍ ad t-id-tṣubeḍ, ad t-id-terẓeḍ. Tameṭṭut amek ara terẓeḍ? Ma yella truḥeḍ ad terẓeḍ, d acu ara k-yawin? D ayen d inebran kan ara k-yawin. Bimeɛna annu tameṭṭut ad teɣleḍ, tameṭṭut ad teshu, tameṭṭut ad teɛyu, tameṭṭut ad tili balak ad yili kra n lxilafat gar-ak waḥid tmeṭṭut-ik. Walakin ma yella tessawḍeḍ annu ilaq ad teddu did-k 100%, d lmuḥal. Ma tettxemmim, tettxemmim akka, d acu ara k-d-yawi akka annect-a? Ad tessawḍeḍ ar inebran. Lxilafat-ayi, lmucaḥanat-ayi, acu ara k-yawi? Ad k-yawi ar inebran. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فكسرها طلاقها. Wakka annect-a inebran ay aytma, akken i d-nniɣ, mačči d lḥaǧa i yessefraḥen. Li'annu xilla ccabab-nneɣ nferreḥ zzi-sen asmi ara ad-zewǧen, xaṣṣatan ma yella zewǧen في سن مبكر, yeɛni zewǧen akka deg temẓi. Walakin d ayen i yessefjaɛen, d ayen i yessexwafen, i yessexlaɛen. Ad t-id-tafeḍ teqqim aseggas, ɛamayen kan, ad d-bdunt lxilafat. Ttasent-aɣ-d xilla n tisetmatin-nneɣ, teqqar-as: "Ala, sɛiɣ lmuckil waḥid urgaz." Acḥal i zewǧet? Nesɛa 3 cchur, 4 cchur. Meqbel lezwaǧ, ur sɛan ulac ula d kra. Kini, meqbel, ma ca Allah, Allah ibarek, uɣiɣ ɛla ḥsab tterbiya-ines, ɛla ḥsab nessen akken i s-qqaren laxlaq-ines, nessen ddin-ines. Mbeɛd kan yeqqel mačči d win. Mbeɛd yeqqel imbeddal, mačči d winna merra i nessen. 4 cchur, 5 cchur, xilafat, ibdu ittsubbu-tt, ibdu ikkat-itt, ibdu iḥqer-itt. La, abadan. Tameṭṭut-ayi ay aytma, daiman ay aytma, nekki, asmi ara d-xedmeɣ lfatḥa i waytmaten-nneɣ, ttweṣṣiɣ-ten f yiwet n lwaṣiyya. U lwaṣiyya-yi, nekki smektayeɣ-itent, d asmekti kan. Lwaṣiyya-yi d lwaṣiyya n Nnabi-nneɣ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D Nnbi-nneɣ i ɣ-d-iǧǧan lwaṣiyya-yi. D acu-tt? Lḥaǧa tamezwarut ay aytma, ilaq ad teɛremt yiwet lḥaǧa. Annu tameṭṭut-ayi, uqbel ad tawiḍ-tt-id axxam-ik, Uqbel ad tawiḍ-tt-id axxam-ik, tettɛic deg uxxam n baba-s muɛazzaza mukarrama. Ṣṣeḥ ay aytma neɣ xaṭi? Tettɛic muɛazzaza mukarrama. Aẓuḥ i tt-ixuṣ. Tettɛic deg lehna. Tettɛic deg lehna. Mi ara d-yas baba-s i wakken ad k-tt-id-yefk, nxeddem amek i s-qqaren lɛaqd. Lɛaqd-agi d acu d-illan zzi-s? Illa-d lmehr. Lmehr-agi d lḥeqq n tmeṭṭut. Icreɛ-it-id Ṛebbi ɣef urgaz. Lmehr-agi, nessefham-d xilla waytmaten-nneɣ. Annu mačči d lmeqṣud n lbiɛ u ccra. Li'annu lukan lmeqṣud deg zzwaǧ-agi d lbiɛ u ccra, tameṭṭut-agi ur k-tt-ttaken ara imawlan-is cci n ddunit merra. Li'annu ɛzizit i yimawlan-is. Walakin ad k-tt-id-ifk s yiwen umeslay. Nettweṣṣi ccabab-nneɣ mliḥ. Akka i sen-qqareɣ i ccab, akka mi ara d-iqqim akka bab n teqcict-nni akka, waḥid imawlan-is, akka i nettweṣṣi. Bac azekka seld azekka, mi ara d-yili lxilafat, ad d-yili nnizaɛat, ad iḥseb, ad ixdem akka annect-agi leḥsab-it mliḥ. Ad ixdem akka annect-agi leḥsab-it mliḥ. D acu ara k-d-yini bab n teqcict? Ad k-d-yini yiwen umeslay yellan meqqer-it. Alukan ccabab-nneɣ, yeɛni, ḥṣun akka annect-a ameslay-agi. Ad k-d-yini fkiɣ-ak-tt-id ɛala sunnati Llahi wa rasulihi. Ruḥ, atan fkiɣ-ak-tt-id ɛala sunnati Llahi wa rasulihi, fkiɣ-ak-tt-id s ssunna n Ṛebbi d Nnbi. Bimeɛna, tameṭṭut-agi fkiɣ-ak-tt-id d lamana. Yeɛni, adan. Naɛam, ncallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Idan aytma, daiman nettweṣṣi ccabab-nneɣ, waḥid aytmaten-nneɣ. Annuɣ tayi d lamana. Mi ara k-d-iniɣ fkiɣ-ak-tt-id ɛala sunnati Llahi wa rasulihi, ɛla ḥsabat-ik mliḥ. Ɛla ḥsabat-ik mliḥ. Annuɣ tayi atan iǧɛel-ak-tt d lamana deg rreqba-inek, wallahu ḥasibuk. U d Ṛebbi ara k-iḥasben ma yella lamana-yi tḥefḍeḍ-tt neɣ xaṭi. Li'annu lamana, akken neɛlem aytma, asmi ara k-d-ikk yiwen lamana, isem-is iban, qqaren-as lamana. Atan fkiɣ-ak-d lamana, ḥader-itt. Tayi d lamana, balak. Atan fkiɣ-ak-d lamana. D acu ara txedmeḍ mi ara k-d-ifk yiwen lamana? Ad tḥadreḍ-tt. Iwakken ur tettwaḍurr ara, iwakken ur tettaɣ ula d kra. Ḥaca ma d ayen lamana-nni ad teqqim akken, ur tettwaḍurr ara. Umbeɛd ad k-d-ikk lamana-yi, lamana-nni, umbeɛd azekka seld azekka ur tettqeyyimeḍ ara. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d acu i d-yenna? استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم. Tayi d lwaṣiya n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ccab lmuqbil ɛala zzawaj, waḥi imawlan n teqcict, imawlan n uqcic. Li'annu aḥyanan ḥetta d imawlan n uqcic, aḥyanan, bal fi ɣalib laḥyan aytma, d nutni i d ssebba n lmacakil gar urgaz d tmeṭṭut. Wallahi aytma, ad tafem كم من بيوت هدمت، وكم من أزواج فرق بينهن Ad txufeḍ, ad tfehmeḍ, ad tafeḍ d yemma-s n yesli, d yemma-s. A mmi balak, a mmi atan txeddem-ik, a mmi balak ad k-teɛbes, a mmi ḥader-itt, a mmi atan akka, a mmi akka, cciṭan. Lɛiyadu billah. Cciṭan, cciṭan i d-ittekcamen. Tafeḍ d yemma-s. وفي بعض الأحيان ad t-tafeḍ d baba-s. ولهذا nettweṣṣi, qqaren-d tayi d lamana, akken ara tt-iḥader mmi-k, akken ara tt-tḥadremt. Mačči meɛnatha ad tkecmemt axxam-nwen, dayen ad tḥeqremt, wa s-teqqarem yelli-s n medden. Tayi mačči d yelli-s n medden, tayi d yelli-k. Subḥan Allah. Ilaq ameslay-ayi, lmusṭalaḥ-ayi, lemwayi, ilaq ad s-nṣunji. Ilaq ad s-nbeddel. Tayi mačči d yelli-s n medden, tayi mi ara tkecmeḍ, mačči d taberranit. Mačči d taberranit. Tayi d yelli-k. Iwacu deg ccreɛ? Deg ccreɛ, bab n weqcic, waḥid yemma-s n bab n weqcic, akka, الأب d الجد. Deg ccreɛ, d lmeḥṛam-ines, am baba-s. D lmeḥṛam-ines, tameṭṭut-ik, tameṭṭut-ik. Baba-k d lmeḥṛam-ines, bimeɛna ad tsellem fell-as, akken i s-qqaren, ad qqimen lwaḥi, ad hedren lwaḥi, d lmeḥṛam-ines, am baba-s. Bimeɛna, bimefhum am baba-s, ur s-teqqareḍ ara tayi d yelli-s n medden, tayi bilɛaks, tayi d yelli-tneɣ. Bimeɛna annu d yelli-tneɣ, ilaq ad tt-nḥader. Walakin ad naf kra, akken i s-qqaren, kra waytmaten-nneɣ, للأسف الشديد, ma yelḥis-d axxam-nsen kan, xlaṣ. Wa deg lǧanib lmaḍerra s as-ittas-d, tɛal merra s as-ittas-d. S as-ittas-d lɣira, leḥsed, s as-d-ittas. Ittas-d deg lǧanib lxalat, akter lǧanib n urgaz. Tismin. Tismin. Iwacu? Li'annu yettwali tameṭṭut-is, bezzaf yettawi tettḥewwis. Bezzaf yettawi tettḥewwis. Bezzaf ixeddem-as lebɣi-ines. Bezzaf akka, ma ad tessalay, ad tessaṭer. Winna d mmi. D lferḥ-im mi ara d-iɛac deg lehna waḥid d tmeṭṭut-is. D lferḥ-im mi ara d-iɛac deg lehna waḥid d tmeṭṭut-is. Eǧǧ-iten ad ɛicen deg lehna, ixeddem-as lebɣi-ines. Ula kemmi kadalik, argaz-im illa ixeddem-am lebɣi-inem. Ulac win i yettḥibbin ara ad ixdem lebɣi i wayeḍ. Nekni nesɛa ayetma yiwen n lmefhum. Nettɛic-it akka deg lwaqiɛ. Yiwen mi ara d-isɛu aqcic مقبل على الزواج, waḥid yiwet ara d-isɛun taqcict مقبلة على الزواج. Ma yella d taqcict, ad tecreḍ fell-asen. D acu ccerṭ? Nekki, taqcict-inu ilaq ur tettɛic ara waḥid imawlan-is. D wayi d ccerṭ-nneɣ, ad ɛacen iman-nsen. Ɣas ukan ad ruḥ ad ikru. Lukan ad tesɛu aqcic, neɣ ad sɛun aqcic, ad d-awin yelli-s n medden. Ah, xaṭi, nekkini andi i yezdeɣ ad tezdeɣ. Izdeɣ waḥid imawlan-is, ad tezdeɣ waḥid imawlan-is. Yeɛni, bimefhum amek, kkaten à gauche à droite. Ma yella d taqcict, ilaq ad tt-xedmen akken i s-qqaren ttaǧ, ad tɛac muɛazzaza mukarrama, ma yella d aqcic akka. Lɛibad merra akka i ttxemmimen. Ccahid umeslay, lwasiya n Nnabi صلى الله عليه وسلم, acu d-iqqar? استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم. Slet mliḥ. أخذتموهن بأمانة الله. أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Tewwim-tent s laman n Ṛebbi, d ameslay yellan meqqer. D ameslay yellan meqqer. Cɛel yiwen mi ara s-tiniḍ ruḥ fkiɣ-ak laman. Mi ara s-tiniḍ yiwen ruḥ fkiɣ-ak laman. D ameslay yellan meqqer. Mi ara s-tiniḍ ruḥ fkiɣ-ak laman, mačči txeddmeḍ-as tixeddaɛin. Mačči tettɛettibeḍ-t. Waya aql-ik tɣucceḍ. Aql-ik ur tewwiḍ ara lamana, ur tesqumeḍ ara zi-s. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: فإنكم أخذتموهن بأمانة الله. ولهذا yettweṣṣi-yaɣ Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ṣaḥ, tameṭṭut-agi illa ayen d-ilin zi-s d nnqes. ولهذا nenna-d deg tazwara annahu ur tettafeḍ ara tameṭṭut yellan tekmel. Akken deg lmuqabil kadalik ur tettafeḍ ara argaz yellan ikmel. Lkamalu lillah, kan nessen-it merra. Yella wayen ara tafeḍ deg tmeṭṭut yellan d nneqs. D nneqs deg-s. Sawa d ṭṭbiɛa-ines, tesɛa matalan xuluq diri-t, yiwen n lxuluq diri-t deg-s, yiwet n ṭṭbiɛa diri-tt deg-s, yiwet n ṣṣifa diri-tt deg-s, yiwet n lḥala diri-tt deg-s. Akka annect-agi ur iɣfil ara fell-as ccṛeɛ. Ula d akka annect-agi inebhe-aɣ fell-as Nnbi. Ula d akka annect-agi iweṣṣa-yaɣ fell-as Nnbi. Fa d acu d-iqqar Nnbi عليه الصلاة والسلام؟ قال صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة. لا يفرك، أي لا يبغض، لا يكره. لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Ur d-iwwi ara lmumen, ur d-iwwi ara lmumen ad ifqeɛ matalan ɣef tmeṭṭut-is, neɣ ad ikreh tameṭṭut-is, f yiwen n lxuluq yellan diri-t deg-s. Lxuluq yellan d nneqs, tesɛa nneqs, d ṭṭbiɛa yellan d ṭṭbiɛa diri-tt deg-s. Fa yenna-yak Nnbi عليه الصلاة والسلام, ma yella yiwet n ṭṭbiɛa i yellan diri-tt deg-s, yiwen n lxuluq i yellan diri-t deg-s, ɛla leḥsabat-ik mliḥ annu llant laxlaq lɛali i yellan deg-sent d lɛali-tent. فإن كره منها خلقا رضي منها آخر. Tesɛa yiwet n ṭṭbiɛa diri-tt, walakin tesɛa ṭṭbayeɛ yiṭen lɛali-tent. Iwacu nekni toujours ay aytma nxeẓẓer leḥwayeǧ négatif, nxeẓẓer akken i s-qqaren ɣer tneqqiṭ-nni taberkant kan. Nxeẓẓer ɣer tneqqiṭ-nni taberkant kan. Nxeẓẓer leḥwayeǧ négatif, ur nxeẓẓer ara leḥwayeǧ positif. Tameṭṭut-agi tesɛa akken i s-qqaren ṭṭbiɛa yellan diri-t, walakin mi ara d-tas deg lmuqabil a yemma, tameṭṭut-agi tesqum s uxxam-ik, tṛebbi-yak-d dderya-inek, txeddem-ak-d imensi, txeddem-ak-d lefṭur, tessirid-ak lqecc-ik, tettheyyi-ak-d axxam, txeddem-ak-d axxam. Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad irḍu Ṛebbi fell-as, ad nxeddem kan s tayi, lweqt iḥerṣ-aɣ. روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه yiwen n urgaz yesɛa lxilaf gar netta waḥid d tmeṭṭut-is. Wa Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه yella أمير المؤمنين, d netta i iferrun tilufa gar lɛibad. Yusa-d urgaz-agi, yebɣa ad s-d-icekti. Yebɣa ad s-d-icekti f tmeṭṭut-is. روي عنه. D ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ, العلم لله. Walakin zi-s lɛibra. Yenna-yak ilḥeq axxam-is, iruḥ i wakken ad isṭebṭeb. Yufa-d leɛyaḍ deg uxxam-is. Yufa-d leɛyaḍ deg uxxam-is. Yerra Ɛumar waḥid d tmeṭṭut-is. Issuli issuṭer. Yenna-yas: "Nekki tura usiɣ tura i wakken ad d-cektiɣ lhemm-iw", yenna-yak netta atan deg lhemm. Yenna-yas: "Nekki tura usiɣ-d ad d-cektiɣ lhemm-iw." U netta في حد ذاته atan deg lhemm. Iqleɛ, iɛedda ad iruḥ. Iffeɣ-d Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه, yufa-t-id deg tewwurt n uxxam. Yenna-yas: "Acu txedmeḍ?" Yenna-yas: "La ya أمير المؤمنين." Yenna-yas: "Usiɣ-d ad k-d-cektiɣ tameṭṭut-iw. Sɛiɣ lmuckil gar-aw d tmeṭṭut-iw." Yenna-yas: "Ufiɣ-k-id kečč tesɛiḍ lmuckil waḥid d tmeṭṭut." Ulac win ur yesɛan ara lmuckil nettat waḥid d tmeṭṭut-is. D Nnabi صلى الله عليه وسلم yesɛa lxilafat gar-as netta waḥid d tmeṭṭut-is. Ça va. Lɣira. Ɛica رضي الله عنها يوما. Cuf ay aytma, lukan d yiwen zi-neɣ nekki akka, tameṭṭut-is akka, ad s-texdem akka, ahat balak ad s-ibru. Ɛica رضي الله عنها, سبحان الله. Usan-d kra n ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, kecmen-d axxam n Nnbi ad ččen. I wakken ad ččen. Tameṭṭut n Nnbi صلى الله عليه وسلم yiṭen, li'annu ass-nni yella deg uxxam Ɛica. Yella deg uxxam Ɛica رضي الله عنها. Tceyyeɛ-as-d i Nnbi عليه الصلاة والسلام, Zaynab رضي الله عنها, tceyyeɛ-as kra n lmakla. Uxxam n Nnbi. Asmi i s-telḥeq-d akka lmakla-nni i uxxam n Nnbi akka-yi, d acu i s-texdem Ɛica رضي الله عنها? Teqleb tamejlubt-nni akka, tusa-d, tekcem-d. Anda i yella Nnbi waḥid ṣṣaḥaba-nni, teqleb tamejlubt-nni akka ɣer lqaɛa, kullec inteyyer deg lqaɛa, truḥ. D acu i s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Yenna-as: "غضبت أمكم." Tefqeɛ. Ilum-itt Nnbi عليه الصلاة والسلام? Ur tt-ilum ara, ur s-ixdim ula d kra. Nni-as: غضبت أمكم. Iwacu i tefqeɛ? Menhu ara yi-d-yinin iwacu i tefqeɛ? Ha? غارت أمكم. Akka, غارت أمكم. Nni-as tɣar. Iwacu? Nnbi atan deg uxxam-iw, d nekk ara as-d-ixedmen imensi. Mačči d kemm ara as-d-iceyyɛen imensi. Tɣar. Mačči xdim ula d kra. Lukan d yiwen zinneɣ tura akka, ad tekcem tameṭṭut-ik ɣer ṣṣalu, ad k-teqleb lḥala, balak ad teččeḍ leḥnak-is. أمور عادية, xilafat ttilint-d gar lazwaj. Fa Ɛumar bnu Lxeṭṭab رضي الله عنه, d acu i s-yenna? Yenna-yas: ṣṣeḥ, ttili-d lxilaf gar weltma-k d tmeṭṭut-iw, walakin mi ara d-ṭṭaleɣ deg lǧiha n yiṭen, tameṭṭut-ayi d nettat i yesqumen s uxxam-iw. Menhu i yesqumen s uxxam-ik? D tameṭṭut-ik. Nettat ara k-d-taɛen lefṭur, nettat ara k-d-taɛen imensi, nettat ara d-yessirden lqecc-ik, nettat ara d-iseyqen axxam. Mi ara teẓreḍ deg lǧanib ayen i tesneɛtab deg uxxam, tameṭṭut kadalik tesneɛtab deg uxxam. Tettṛebbi-d dderya-k. Nettat i yessehren, akken i s-qqaren, f dderya-k. Xaṣṣatan mi ara d-yili akken deg temẓi. Xilla n lxilafat ay aytma i d-iselḥaqen akka-ya, من بينها على سبيل المثال, yiwet n tmeṭṭut testeqsa-yi-d, akken i zewǧen kan, sɛan-d aqcic akka 4 chur deg leɛmer-is. Tenna-k iqqel ireggel, ur iggan ara didi. Iwacu? Ur yettḥamal ara leɛyaḍ n lṭufan, qqar-ak nekki d axeddam. Nekki d axeddam, ilaq ad reposer, ilaq ad steɛfuɣ, u lṭufan yettɛeyyiḍ, ur iggan ara, leɛyaḍ-is ur yettaǧǧa ara ad ineɣ, alors ilaq ad rewleɣ. Ah, tura ilaq ad trewleḍ, axir. Iwacu ara trewleḍ? Aqcic-agi teǧǧa-t-id i netta kan? Teǧǧim-t-id lwaḥi neɣ xaṭi? Tesneɛsam fell-as lwaḥi neɣ xaṭi? Ad tsehrem fell-as lwaḥi neɣ xaṭi? Xaṭi, argaz ur yessupporte ara. Bac kan tɛelmem ay aytma i yessupportin leɛtab n tterbiya n dderya d tameṭṭut. ولهذا Ṛebbi ur s-yesɛi ara lḥeqq-is. ولهذا جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Menhu i d amezwaru ara s-fkeɣ lḥeqq, ad s-fkeɣ akken iqum? Acu i s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Ha? أمك. Yenna-yas yemma-k. قيل: ثم من يا رسول الله؟ Umbeɛd menhu ya Rasul? قال: من؟ أمك. قيل: ثم من يا رسول الله؟ قال: من؟ أمك. قيل: ثم من يا رسول الله؟ Bac yenna-yas أبوك. Acḥal i s-yenna iberdan أمك? Tlata iberdan. Iwacu? حملتك أمك وهنا على وهن وفصاله في عامين. Terfed-ik yemma-k tɛebbuḍt-is 9 chur. Tenɛettab. Ur k-irfed ara baba-k. D yemma-k i k-irefden. 9 chur tenɛettab. Asmi ara truḥ ad k-teǧǧel, ad tenɛettab. Mi ara k-tṛebbi, ad tenɛettab. Mi ara thelkeḍ, ad tesher did-k. Mi ara, les couches-inek, إلى آخره. Bla ma nḍekret ttafaṣil. Walakin lǧiha n urgaz, twalam ay aytma, leɛyaḍ uqcic ur izmir ara ad isupporti. Ilaq ad irwel. Idan ay aytma, إن كرهت منها خلقا, tella lḥaǧa d ṣṣifa n diri-s yellan ur ttḥibbi-tt ara, mais ṭṭaled leḥwayeǧ yellan positif. Ṭṭaled leḥwayeǧ yellan إيجابيات. ولهذا Ṛebbi yenna-d: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا، kemmlem-as-d ay aytma, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. عسى أن تكرهوا شيئا. Ṛebbi ayen i tkerheḍ akken, d winna ara k-d-ildi Ṛebbi zzin-s tawwurt n lxir. Acḥal n waytmaten-nneɣ nessen-iten ay aytma, taqsiṭ-agi kan bac kan ad xetmeɣ zzin-s dders. Illa yiwen n yemma-tneɣ ssneɣ-t. D lɛebd yellan meskin d lfaqir. D lɛebd yellan d aẓawali, d aẓawali. Tameṭṭut-is kadalik d taẓawalit. D ayen i yekteb Ṛebbi, d ayen i iqedder Ṛebbi. Mmizwajen, xemmen axxam n ddunit, d ikerrayen, sɛan dderya. Nɛettaben. Nɛettaben. Walakin iwala deg tmeṭṭut-is leḥwayeǧ yellan, balak inɛettab kter. Inɛettab. D Ṛebbi i yellan i iɛelmen deg wacu i yenɛettab deg tmeṭṭut-ayi. Balak ahat qrib msawaṭen ar inebran. Walakin cuf amek i sen-d-yeldi Ṛebbi yiwet n tewwurt n lxir. Yeldi-yas-d Ṛebbi tawwurt n lxir deg lǧiha n tmeṭṭut-is. من حيث لا يحتسب. والله من حيث لا يحتسب. Tewret tameṭṭut-is, tewret. Tewwi-d deg lwert akter n 2 imelyaren. Uɣen axxam, uɣen ṭumubil, ttɛicen bxir, bxir ɛla xir. Ifteḥ-d Ṛebbi lɛalamin fell-asen, tenbeddal fell-asen teswiɛt. الله أكبر. Wacu? وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ma ad d-nini laya-yi, mačči meḥṣura deg lǧanib n ddunit kan. Ḥetta deg lǧanib n dderya-inek. Ad k-tessekred dderya-inek d irgazen. Ad k-tṛebbi dderya-inek tterbiya ṣaliḥa. Mi ara d-mɣaren irgazen-ayi, Allah ibarek, d imeqqranen akka-yi, azekka seld azekka deg temɣart-inek, n ara k-irefden. D dderya-ik ara tafeḍ. Tṛebba-yak-d irgazen, tessekra-yak-ten, tessemɣur-yak-ten d irgazen, ḥmed Ṛebbi, tcekkreḍ. إذن أيتما، أكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى موضوع آخر إن شاء الله. بارك الله فيكم.